Ҫав вӑхӑтрах Донбасс тӑрӑхне черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем 30 тонна яхӑн апат-ҫимӗҫ пухнӑ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ гигиена хатӗрӗсемпе тултарнӑ хушма машин пулчӗ. Ыр кӑмӑллӑх акцине хальхинче кам пуҫарни пирки Вероника Павлова сюжетӗнче. Хула ҫыннисем акцие хастар хутшӑнчӗҫ. Кашниех пултарнӑ таран тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ йӑтса килнӗ. Хуратул тата ытти кӗрпе, сахӑр, консервӑсем. Вӗсем пӑсӑлмаҫҫӗ, инҫе ҫула турттарма пулать. Асап тӳсекенсене кӑштах та пулин пулӑшу пултӑр, теҫҫӗ шупашкарсем. Пире япӑх пулсассӑн пире те пулӑшу кирлӗ пулать. Пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Донбаса унччен те 300 тонна яхӑн тавар ӑсатнӑ. Хальхинче гуманитари пулӑшӑвне «Справедливая Россия за правду» партин регионти уйрӑмӗ пуҫарнӑ. Унӑн ертӳҫи Анатолий Аксаков хӑй те икӗ ҫул Киев хулинче пурӑннӑ. Икӗ халӑх хушшинче нимӗнле уйрӑмлӑх та туйман тет вӑл. Чӑваш Енри предприятисем пурте тенӗ пекех ырӑ ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Май килнӗ таран пулӑшнӑ. Донбасс тӑрӑхӗнче пурӑнакансен кӑмӑлне хӑпартма пылак кучченеҫсем те теерӗҫ. Унсӑр пуҫне гигиена хатӗрӗсем те питӗ кирлӗ. Санитари енчен халӗ Донецкпа Луганскра лару-тӑру йывӑр. Ҫакӑн валли хушма транспорт уйӑрнӑ. Гуманитари пулӑшӑвне Шупашкарта арҫынсен мӑнастирӗнче пуҫтарчӗҫ. Раҫҫейре те, Украинӑра та, тӗпрен илсен, православи тӗнне пӑхӑнакансем пурӑнаҫҫӗ. Инҫе ҫула тухакансене Савватий митрополит пиллерӗ. Турпа пӗллекесе килӗр. Ӑнӑҫлӑ ҫавӑнса килмелле пултӑр сире. Передайте. Хастарсен йышӗнче Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Афаринов. Вӑл хӑй ирӗкӗпе Донбаса ҫитсе килме йышӑннӑ. Эсир хӑвӑр унта кайма йышӑннӑ? Мӗншӗн? Ну, куна мӗнле калас пулать ӗнтӗ, ҫав патриотизмла тесе туйӑмпа, патриотизмла туйӑмпа. Даже халь без сохранения оплаты труда отпуск илтӗм. Ҫакӑнта каймашкӑн. Ку питӗ пысӑк вӑл доверие пулать. Чӑваши, Чӑваши пуҫлӑхсенчен те. Ҫитес вӑхӑтра Донбасс тӑрӑхне ҫакӑн пек пулӑшу татах та ӑсатӗҫ. Ырӑ ӗҫе кашниех хутшӑнма пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.